Ça tourne. Action. Madame, je me tais et demeure immobile. Est-ce à moi que l'on parle? Et connaît-on Achille? Une mère, pour vous, croit devoir me prier. Une reine, à mes pieds, se vient humilier, me déshonorant par d'injustes alarmes. Pour attendrir mon cœur, on a recours aux larmes. Qui doit prendre à vos jours plus d'intérêt que moi? Ah, sans doute, on se peut reposer sur ma foi. L'outrage me regarde et quoi qu'on entreprenne, je réponds d'une vie où j'attache la mienne. Mais ma juste douleur va plus loin m'engager. C'est peu de vous défendre et je cours vous venger, punir à la fois le cruel stratagème qui s'ose de mon nom, armé contre vous-même. À demeurer, Seigneur. Il daignez m'écouter. Quoi, madame? Un barbare osera m'insulter? Il voit que de sa sœur je cours venger l'outrage. Il sait que le premier lui donnant mon suffrage, je le fis nommer chef de 20 rois, ses rivaux. Et pour fruit de mes soins, pour fruit de mes travaux, pour tout le prix enfin d'une illustre victoire qui le doit enrichir, venger, combler de gloire. Content et glorieux du nom de votre époux, je ne lui demandais que l'honneur d'être à vous. Cependant aujourd'hui sanguinaire parjure, c'est peu de violer l'amitié et la nature, c'est peu que de vouloir sous un couteau mortel me montrer votre cœur fumant sur un autel. D'un appareil d'hymen couvrant ce sacrifice, il veut que ce soit moi qui vous mène au supplice, que ma crédule main conduise le couteau, qu'au lieu de votre époux, je sois votre bourreau. Et quel était pour vous ce sanglant hyménée, si je fusse arrivé plus tard d'une journée? Quoi donc? Alors fureur livrée en ce moment, vous iriez à l'hôtel me chercher vainement et d'un fer imprévu, vous tomberiez frappé en accusant mon nom qui vous aurait trompé. Il faut, de ce péril, de cette trahison, aux yeux de tous les Grecs, lui demander raison. À l'honneur d'un époux vous-même intéressé, madame, vous devez approuver ma pensée. Il faut que le cruel, qui m'a cru mépriser, apprenne de quel nom il osait abuser. Hélas, si vous m'aimez, si pour grâce dernière vous daignez d'une amante écouter la prière, c'est maintenant, Seigneur, qu'il faut me le prouver. Car enfin ce cruel que vous allez braver, cet ennemi barbare, injuste, sanguinaire, songez quoi qu'il ait fait. Songez qu'il est mon père. Lui, votre père, après son horrible dessein, je ne le reconnais plus que pour votre assassin. C'est mon père, Seigneur, je vous le dis encore, mais un père que j'aime, un père que j'adore, qui me chérit lui-même et dont jusqu'à ce jour, je n'ai jamais reçu que des marques d'amour. Mon cœur, dans ce respect élevé dès l'enfance, ne peut que s'affliger de tout ce qui l'offense. Et loin d'oser ici, par un prompt changement, approuver la fureur de votre emportement. Loin que par mes discours, je l'attise moi-même. Croyez qu'il faut aimer autant que je vous aime, pour avoir pu souffrir tous les noms odieux dont votre amour le vient d'outrage à mes yeux. Et pourquoi voulez-vous qu'inhumain et barbare, il ne gémisse pas du coup qu'on me prépare? Quel père de son sang se plaît à se priver? Pourquoi me perdrait-il s'il pouvait me sauver? J'ai vu, n'en doutez point, ses larmes se répandre. Faut-il le condamner avant que de l'entendre? Hélas, de tant d'horreurs, son cœur déjà troublé. Doit-il de votre haine être encore accablé? Quoi, madame? Après tant de sujets de crainte, ce sont là les seules frayeurs dont vous êtes atteinte, un cruel. Comment puis-je autrement l'appeler? Par la main de Calca, s'en va vous immoler. Et lorsqu'à sa fureur, j'oppose ma tendresse, le soin de son repos est le seul qui vous presse. On me ferme la bouche, on l'excuse, on le plaint. C'est pour lui que l'on tremble et c'est moi que l'on craint. Triste effet de mes soins, est-ce donc là, madame, tous les progrès qu'Achille avait fait dans votre âme? Ah cruel, cet amour dont vous voulez douter, ai-je attendu si tard pour le faire éclater? Vous voyez de quel œil et comme indifférente j'ai reçu de ma mort la nouvelle sanglante. Je n'en ai point pâli. Que n'avez-vous pu voir? À quel excès tantôt allait mon désespoir, quand presque en arrivant un récit peu fidèle m'a de votre inconstance annoncé la nouvelle. Qui sait même, qui sait si le ciel hérité a pu souffrir l'excès de ma félicité? Hélas.
Il me semblait qu'une flamme si belle m'élevait au-dessus du sort d'une mortelle. Ainsi je vous suis chère, ma princesse. Vivez. Coupé.